Se vreman epouvantab, hein, epoustouflan, seki nou trouve dan Tamarin. Me azordi, mo panse, avek le sanzman klimatik, me osi sa bann katastrof la, mo panse li koze plis egalman par lom. Mo panse ena telman bann nouvo morselman, ena telman sa problem de dren dan Moris, ki kan bann lapli tonbe sporadikman oubien dan enn landrwa presi kouma mintnan, sa fenomenn la arive. Donk, bann lokalite soufer boukou. Donk, dan Tamarin, seki finn arive, plizier mezon finn inonde, boukou de dega, bann dimoun ki fek aste bann elektromenaze, tousala pou lane, pov diab, hein, zot finn perdi boukou de zot bann zafer, e dan bann ti lakaz, delo inn rantre, se vreman efreyan.